Santa Cruz right now. San Carlos City. Po tayo sa sentro ng San Carlos. Ano na naman yung church? City of San Carlos. Ayan, ayun sa katong. Mahaba naman tong Saint Dominic, Saint Dominic Minor Basilica. Dito po tayo sa Saint Dominic Minor Basilica ng San Carlos City.